Бүлүү уонна кинини утары эмиэ Саха Республикатын спортун маастара Тамалакаан нэһилиэгиттэн төрүттээх Семен Федоров республика дэнтэрин абсолютнай чемпиона, республика улахан дьонун призера Семен Федоров спорт маастара күөх мундук. Павел Николаев, Анатолий Тимофеев бэлэмнэнэллэр. Аттанда Усук Ирадуй, Монголия, 2003 сыллаах төрүөх спорт маастара кандидат уонна дьигээнтэн Кэскил Ильинов. Монголия баатырдарын бу түһүлгэҕэ бэйэтин кэмигэр Чурапчытаа физкультурнай институту бүтэрбит Баттандок Батсай Улджи кэлэн илдьэ сылдьар. Билигин Монголия успуорка министиэристибэтин эппиэттээх үлэһитэ сахалыы Чурапчыга түөрт тыл үөрэммит буолан олох үчүгэйдик саҥарар. Дьэннэ гынан кини дьэхэлбит бөҕөһө 2003 сыллаах төрүөх успуорт маастара кандидат Аттампа Усуухиһы туйкаһы оннук уонна Эдьигээнтэн кэскил Ильину Приготовиться Жаныбек Улуу Стамбул Кыргызстан Яков Филиппов Амга. Схватка выиграл серебряный призер первых мировых спортивных игр Мирлан Улуу Бахтиян. Мастер спорта Кыргызстан международного класса Мирлан Улуу Бахтиян Кыргызстан маҥнайгы кыайыыны ситистэ. Эппитин курдук, Чебоксарыга биһиги Данил Иванов кэнниттэн иккис миэстэни ылбыта Кыргызстан бөҕөһө. Аҕырыллаллар, дети Мирлан Улуу Бахтияры Чебоксарыга кыайбыт биһиги Россия спордун маастар Данил Иванов Хаҥалас, Георгий Лопатин Таатта киирэллэри. Данил Иванову кэлэн кэбиһин, Эмилио хотун тахтыбыт спорт норуоттар иккардааҕы маастара Кыргызстан бөҕөһө Мирлан Улуу Бахтияры Ижевскэй охторбута, Манчаары Баһылай Сүрбэлиир спартакиадатын абсолютнай чемпиона Данил Ойбонов, 103 сыллааҕы республика призера уонна Тааттаттан Георгий Лопатин хапсыһыны кыайда. Күөх муннуктана олимпийскай чемпион быйыл баар буолла 75 саҕа туолуохтаах Роман Дмитриев Пиппит дойдулааҕа Эдьигээн Эрдьигэнэ Кэскил Ульянов Монголия баатыгын охтордо. Хатылааһын үчүгэй. Жаныбек Улуу Стамбул Кыргызстан Яков Филиппов Амга приглашается. Кыайыны тистэ Манчаары сүүрбэ спартакиадатын абсолютнай чемпиона Ижевскэйгэ аан дойду бастакы спортивнай чемпиона Даниил Уйбанов. Оннан бериме. Аннан бер. Валентин Горохов Томпо Балдан Сужипа Бурятия приглашается ковер С. Пальцы красные. Минүүтэттэн ордук хаала. Үлэ үлэ эме. Валентин Горохов Томпо Боотура Дьауанна бу түһүлгэ кыттар бөҕөстөртөн хаамай киирин ситиһиилээхтэрэ Бурятия бухатыыра Россия спордун норуоттары кытта кылаастаах маастара Балдан Сыжыйпап ыҥырыллаары. Балдан Сыжыйпап тоҕуһаныллаахтарыа Дьокуускайга ыытыллыбыт Россия чемпионатыгар уолаттаһыллаахха боруонса медаль ылбыта. Онтон тиийэн Италияҕа Арас Европа чемпионатыгар эмиэ үһүс миэстэни ылбыта. Дмитрий Коркин уолаттаһыллаах чемпиона, Иван Ярыгин үүт-баһыллаах чемпиона, Балтан Сержипов күөх муннук. Хапсыһыны кыайда Хака бухатыыра 2023 сылга Хакайын первый нүөмэрдээх хапсаҕайдьыта Хакайын эрэлэ Николай Николаев Бүлүү.